Guys, just a quick one. To be frank and be sincere, some of this our app, some of the blogger wey dey this our app, they are too tribalism. Yes, you see some of all these so-called I wanna be actress, a failed one that actually turned to blogger, they are somehow useless than you can ever ever think. This very update of Sophia Momodu and Chioma Adeleke, we all definitely know where the matter dey go. I said definitely I have support Chioma for the past how many years without being sentimental, without be thinking of where she from, where she not from. But it little bit when I start to realize say David get him own for body, when he take dey cause wahala among these women, I come stay middle. If this one do him own, I go give am. If the other one do him own, I go give am. But you see some of these failed supposed actress turn to blogger, you can never see truth from them. Very low self-esteem women, when they carry their crown, they give others. Or in the name, they want to feel like you can never win it, but the other one, in fact, this matter of Sophia Momodu and David, if you want to know the real truth, if you don't want to go to Gistlover, 'cause some of una feel say Gistlover, una believe say e dey bias, you can go to Easter blog. Now go to the new update of Easter blog from the beginning when Easter blog start to dey drop this gist. I mean, this saga between Chioma and Sophia. Go from day one from Easter blog page, from IG lo, not from here. Now there you go see commenters, even including Chioma fans, they know what time is this. Okay, fine. With all this proof and all, they know where wahala from dey come. They know who start am. Now, Chioma fan base page, and this fan base of Chioma, David dey follow that page. Chioma dey follow am. So automatically that page na from na David and that of Chioma own. Na e start to dey DM this lady, dey drag am, dey give am woto woto. So the lady respond back. You see this failed actress wey turn to blogger online, hungry people. Chioma move on, Sophia move on. Sophia move on, madam, single mother. They tell you say Sophia dey your house. So na your mama and papa dey do media for? Make she no do her thing again because your sister dey online, you sef dey online. Uzua. As you just make bua, common this thing no common for your head. Ode. So you no know say people like me dey online, as you dey see me, I dey see you too. You better pack well. And you dey create age on top this lady, dey instigate as if na she be the problem wey dey here. You dey safeguard your sister. Na so you, I don't know where. Who take time? Who do why? Asun. They go just know the direction wey this matter dey go. So if you come talk the simple truth, say, okay, Chioma fans, make una zikwanike. This one una dey go, e no good. So you go kpai if you talk truth. When Sophia talk bue, you wey be single mother, we know una. E dey your body, wetin dey this Sophia body? So okay, she na single, na she start single mother. Eh?